Tuáñr nam ki nam murubbi? Añár nam Muhammod Kasim. Tuáñr hon farar? Añí ede boi tuáñr Zobba farar. Tuñí hoçé ódde? Añí de asé mani Bangladec zagói, Mogor zalar de fúra de etolla. Tuñí dhála honnúa bái, ibá, añáre ibá hoçé de? Dhála bái, mani añáre Mog bagi ainné, Mog bagi addánot félai diyé, félai diyé añáre rasta barai no de, ARSA bái zin lot faire, añáre de cúndor gorí anire, bát faní diri cúndor gorí añáre mani ki budumma tuli diyé. Murubbi, tuáñra engori dol goi kiyólla? Añára zargói de, añára ede Mog bagi, añárare aniyére, iyan dhálar mazé aní, ekul aní félai giyé. Félai diyére añárare aiyére, añára hoddúr aiccí aiyére añárare, ARSA bái ende lot faiyé, añárare aní zaga borabor foóñsai diyé. Tuñí hon farar? Añí Kusidamar. Tuñí hoçé ódde? Añí Bangladec ódde. Eçé mura bútottu na? Há. Toba tuáñra hone ainné? Añáráre ainné de. Toba diya tuáñra eçé eddúr félai félai giyé tuáñra? Hon hó, kiyólla buli félai giyé, tuáñra iyót boiyó. Tuáñra dol goi kiyólla? Añárar dor bari nai, báñgi félar etolla zargói de. Háibar loibar ekká ekká. Kiyólla báñgi din? Ítara añárar gín báñgi loi zai, ítarar gín bandor goi de. Yíanolla buli añára zai. Beggúnor gín engori de ni? Beggúnor gín. Kuthá háni eddo no rakí de, báñgi félar de sunor uore. Beci afsus dile mazé roi giyé, ohomane zargói de decóttu. Tiya ítara ar hozun asé de, manúic unore oinno oinno bilor mazé loi zai, dui fella, dui fella baca mari de. Yíanor mazé dibo buli, yíanolla zargói de. Tuáñra hon farar? Bade bái gorí loi zedde ki? Ó, tuáñra eçé tái no faredde zol goddé, naki ende zol goddé? Kiyólla tái no faredde? Aile no fari tái no, zargói de. Mog bagi zala de, dor báñgi fura di félaiye, yíanolla zargói de. Ó. Murubbi, tuñí bura manúic, edde dhála fara zol goi. Eçé háile no fari, duk fari, gór duar fura di félaiye, solte solte osubida ói giyé. Kiyólla háile no faredde? Honikka lori no faredde. Kiyólla hone loitto no dedde? Hamaitto zai no fari, Mog bagilla. Honikka lori fari. Mog bagi zulum beci gorer ni eçé? Beci zulum gorer. Hon farar? Hon farar. Eçé ki Mog bagi beci zulum gorer ni? Hoi, zulum gorer. Iya tuáñra hon zaidde ya? Añára gese hon farar, tu dhála fara aiccí. Ó.